Vareli ningshi, kaphā atam ithumli latlui latluida phaningkhui khavai atam kharākhami chiwui vang. Yāsi thingya thanmi khani, yaokahomabing, rāzang kahai khararnao avā avā ngasotnao katongali, prayer team katongali iwui ringphā sāmida lei. Pung 2 horchakda matuira. Khanaoli mamatuiluimara. Ishi Soyarbamna Phaleewui vang mathālāk eina katommihaira. Kha ava Phaleewui khangazā matheimana. Phaleewui va ina katheina. Khongnainao sāhaida chang. Iwui topic maran khaina Phaleewui khazana kahāng. Phalee hi khuhak haida ningla hak. Khalaola laolāk. Ningla thalāk. Khangahānla ngahānphālāk. Raila pinglāk. Phaleena makhamathā hi khikhala jiakha chānhān maphung. Tuinap makhalei. Chi ara zingshong matheimana kha ngaingu ma chānhān thei. Khikhi jiakha ai phāzangwui khangachāna sai, sai ida machithei. Iwui ngasoda Absalom, Burmali zingkum 5 shokpammi, avā khararli. Tolom, maphāzaira khalei. As, khamorli yanglaga ngahānlu sai. Phāzāhaira, maphāzāmana jiti. Khamorli yangkhuino. Maleishimla. Chi phāzāwui chānhān dala. Avā khararwuili pamma, avā khararna, "Absalom! Avā kharar, maphāzāhaira." Phāzāhaira. Khayān sāikhala. Kyānghān eina alu. Kyānghān saiphāmei kha, alu saiphāmei khala chi. Hoksā. Kyānghān saiphāmei kha, alu saiphāmei khala da khangahānda avā khararva. Absalomna ngahānkā chi, hoksā saiphāmei. Rai sākha, amei hanlila phaningunglākta. Awui rai kaping chi. Ithumli ana tamchitheilāk. Rai kasā chi, yaron shoklāk. Ringwuili rai sāda lei, Sinakeitheli rai sāda lei, ila, as, i captain sāsāsi kaji chang, i retirement matāsāsi kaji chang, ila maikhu jida. Partner zāhaikha football khangareo hi ringphānāda. Kha partner mazākha khangareo hi chotlāk. Topic maran khaina tuiakha hāngga. Langnok khu chili, Shillong court bing chi, mi sākhalang pamsāda. Ishi mi thumrāmang, mai hanna thanlaga, attack sālaga khavāta. Mili machitheilākla kongrāmang vālaga, aram langnok chi lungda chi. Equanity di ithumna mayon tingda pam chi. Mi tarākha shaothat kahai Tangkhulnaoli yang. Chili ithum amei hanna thanda mi thumrāmang security na vālaga, ashi camp chiva kapra da vāsā. Shongfali aramnao khani tukhui. Camp kali leikhala thanva. Ina, akapa chiva, ili kapthathaolu. Mathanvāmado chi. Akapa chiva, ana thanva. Mi kayākha leikhala chi sākhalang. Thanlu. Kaphung chila thanvālaga ngayā pung 12:30 kathāda ashi camp vāshungda. Chila amei hanna, cho. Ina selection sākahaibing chi shok. Ishi mi 12. Khangateibing chiva chili pamsālu. Ithum kaji. Ina paowuinao akha leishimida, pingthathai rai. Khere. Naoya na leishimina ni vālu. Camp chi survey vāsālu, vā. Vākaji va ashi duty mapamlu pamsai. Nganailāk eina camp chi vānganai. I serde. Ina na hanunglaga sir there, mipā chida chihoholu. Cho, ishi sāda khani kar, kateibing chiva, ngaraisālu. To sir, ishi sāda khanina shaoki jida, kharing eina ju. Mess avavu, avavu, kharing eina tukhui mamanda. Athumli namai makapai. Athumna kapha kapnaora kho, kharing eina tukhui. Mi sākali mi kathumna, mi tharāda tukpaila. Tukpaiya khon mashoklu. Kharing eina katuk chi. Mess kathum. Kharing eina katukda, naomeida ngapai khuicharlaga. Mess khamate khavā chili. Amei hanwui same base chi. China khavānao yang. Khipākla di, khipākla. Light machine gun load khuisāhaina. Meihanna kapda. Meihanna kap kada. Kathāla, misfire da. Misfire da, jiakha, ishi khalatta kakapna chidala. Misfire na da thui, thuiakha misfire, misfire, misfire da kapta sāra chida. Mi chākha chi, mi shākha langkapam chili, ishi sāda khanina yui ji ko. Rai chi railāk. Ashi Zamirna, Nagaland li CM sāda khalei atamli, Tangkhulnaoli quick notice kathok atamli, chākshilāk eina sāda. Khonumali, Yangkhuilandli pam. Chieina, Khonuma chili, Phichoram chili, outpost akha haiwo. Chākshilāk eina sāi ithum. Khung khwa khalei chang. Sartemna, shokkap haolu. Da ili mi thumrā sang. Hishong vālala mapai, hishong vālala mapai, hishongla amai treng, hishongla kathuk chi kapai mi. Hishong pangkara, hishong pangkara, vākapai malei. Ina kasāngkha machuki. I lieutenant na. Hi kathā hi ya. Kachi shong vārakhala chang, i yanglaga vākapai malei. Ishili mi thumrāna. Chieina ina, cho! Mi chishat mang vāra. Mi thumrā chila chungdai. Ambassador car Kohimali. Tata khuichanglu jina thumkha. Tata khani hire sāchanglu ji. Iva Tata khani chili tongsalakha shim chiva thokhaira ji. Chieina Tata masamphangda Ambassador car khani khuichangla. Akha chi driver chi sangshapna. Akha Nepali. Shomdor Bahormi. Tahorna chili pam, eke lo thao. Ini hili pam. Ashi mati pam, ishi mati pam. Thaolo, Nepali pa china. Kot chapla se sir, kali thaovāki jikhalei. Camp li thaosanglu. Iva mathaomara. Na mathaomara ina thao. Na pamsālu. Ishi chishat chi. Camp chili Ambassador thaokalaga kakap chili. Thāda minute 10 makapni ishina kakap chi. Minute 5li kupmi hai. Rai chi raina. Yangkashebingwui camp li gari athongshanglaga vākakap chi. Do or die, thāda thikathāda ringkharing haira. Ita kakao da sumla. Yangkashebing chi marat pam. Ishi lāk chi thang. Ashiva mi maku khakapam chi thāda mi thāda phangā kayākha thidai. Chili thāda kharingbing chi yamkhai. Varena ngasokhami hi matakhak hai. Phaninglakla ningai mate. Tachishong chi, la hāngvāsa. Aramla suna leilaga. Bible rāda pā. Prohona hithāda hānga, mili shitsangda kala chihānda Vareli malaikahaipa chi kula kashi sāranu. Prohona hithāda hānga, mili shitsangda kala chihānda Vareli malaikahaipa chi kula kashi sāranu. Sāsā. Kharinga Avā Varivara nali ningshi. Phāmeithui kaja atamna da khui lumashanmilu. Matui kashapwui pangshapla milu. Nganākhui katheiwui pangshapla milu. Jishu mingli kapona. Amen. First Corinth 8:1-18 chi pālaga thāda chi theira. Moreili shimānhaoki kaji mibing. Moreiwui samudrali ngaphumhaoki kaji mibing chiwui vanga, Proho Jishu Khristana krush tungli thikhamiwui tui hi mangkhamo tui thai. Moreili ngaphumhaokida, shimānhaokida khaleiya mibing chiwui vanga, Proho Jishu Khristana krush tungli thikhamiwui tui hi mangkhamowui tui thai. Kha kahui samphang kahaiya, lemmet samphang kahaiya mibing chiwui vang pangshap. Varewui tui hi, Jishu Khristana krush tungli thikhamiwui tui chi, ithumwui vang, shitkasangabingwui vang pangshap. Kha moreili shimānhaoki kaji, ngaphumhaoki kaji mibing chiwui vangva, Jishu Khristana thikhami tui hi mangkhamo tuina. Ajawui atam hi sakmeithui kaji, danger sālala sāmeithui kaji atamna. Khamashungbingli shaokathat atam. Khamashung tui mamatui kapai atam. Makaphāna majority sākahai atam. Jishuli shaothathailaga Barabbasli kajiho atam. Chithālala ishi prayer team phaliwui avā avā katonga ngachee khavai lam leimana. Thukmeida seihā sāki kaji. Pangmeida vaoki kaji. Mavaolu jiakha vaoki kaji. Akhon mashoklu jila shokki kaji. Khipālikhala ngachee khavai malei. Khipāli ngacheeki da. Mikumoli kachihānbing chi ngacheera dala. Kathem thangkhameibingli kachihānbing chi ngacheera. Vareli ngachee kachihānbing chi ngachee khavai malei. Leikashiya Doctor Ashung thihaira, Taluna. Ina awui marakli awui message singna singni. Shitkasang hi mangatarākha, seihā kasā hi mathukakha, mirin hi makhaihaowa. Nawui seihā kasā hi mangatarākha, mathukakha, mirin hi peihaowa. Makhaida zatthuihaowa. Chili khi hokhala jiakha khangamana Vareshi. Makhaida kazatbing chili khi hokhala jiakha khangamana Vareshi. Na kali zatli nana theira. Na khangamana kachangkhatkhala chi nana theira. Na kali zatli da? Na kali vāki kaji da? Na khipāli kashur da? Na khipāli kakharom da? Mili kharom phāphāpaila? Mili shitsang phāphāpaila? Mili shur phāphāpaila? Bible na kahāng, Proholi malaikahaibing kachot kachāng samphang da. Mibingli shur kazatbing chi, Varivarali malaikahaibing chi kachot kachāng samphang da. Nawui mirin hi na ninglumla? Ajawui atam hili nawui mirin hi na ninglumla? Nawui seihā kasā chi na khalattala ninglumla? Thiyakhala kali vālākra do? Mina mahānglala nana theisa. Chiva pastor na mahānglala, revival na mahānglala nana thei. I hili zatdalei. Iwui shongfa hi makhuihaira, maronghaira. I kahui masamphangmara. Iwui shongfa hi tangmangdalei kaji chi nana katheina wa. Rai marāranglakha ningteilu. Rai marāmara da maphaninglu, iram phalilila rāra. Kuki raina phaida phaira. Varivarawui raiva rāki kachi, Tangkhul katongali warning na. Varivarawui tui hi, zingkum 10 Tangkhulli warning mikahaina. Kuki rai rā china seihā masāreklu. Kukili phensanlaga seihā masālu. Ning khangatei atam vāthula. Aruila morei sāphushila. Aruila masatngarokphushila. Aruila kapikphushila. Achonthang ishiwui khararnaobingli khararchan zungsālaga, the Prime Minister la ishina shai, Deputy Prime Minister la ishi, Home la ishi, Chief la ishi, atam hili rai mayuiakha kathāna kida. Tangkhulnaoli Varivarava leishilākta. 75 to 2026, zingkum 50, Varivarana Tangkhulli leadership mita. Kathāna sāngasakta. Naga yur katonga hi Tangkhulna thānlaga khuikhui khavai leadership mita. Shimānhaira. Tangmanghaira. Ithumwui shongfa mahormana. Tangkhulwui church tangmanghaira. Yaokahomabing yaokhon masāmana. Yaowui atak mamachutmana. Yaowui aming matheimana. Ina phaningda. Ila ngasailāk ina phaning. Manglāwui khutlaila malei. Okathuiwui khutlaila malei. Atam hili, khili ninglumlaga ringki jida ithum. Khili chihānlaga sāsi do. Naomei maleila. Shitkasangla malei. Naomeila malei. Miva rāhaira. Kathāda ngararki jida. Danger sāmeithui kaji atam. Danger sālala sāmeithui kaji. Very, very danger, ya. Kayākha them sālala, kayākha thangmei sālala, tok doctorate kuphailala, degree USA sālala, yurwui kathānana, church wui kathānana, longnaowui kathānana chi sālala, the truth. Nawuili khamashung maleimana jiakha, mirin chiva sai, khi sāvaira khala. Varivarāwui degree li mayangmana. Tangkhulva speaker sangakha degree li sangdai. No? Senior li sangdai. Kasāngapali speaker sangdai. Varivarāva chi mathā chidala. Varivarāva wuklungli khayangnawa. Degree li yangda chu Tangkhul kathāhaira. Doctorate chungna haida khuipaira dai. So naowui khararchan athang hānghaira dai chang. I de tan de tam matui de. Pastor bing katonga kaho atamli. Khipāwui moreina yur shimānki jida. Pastor bing arui check sā. Jonah kathā zang thak Litan kong chili hesmo. Awui vang eina Tangkhul mashimānpaimana. Awui vang eina Tangkhul mapungpāpaimana. Judas kathā, Achan kathā zang sākha khuishokhaolu. Herhaolu. Ning ngateilu, ngateilu, mangateiakha herhaolu. Nawui ningchukna mashungakha na khamashunga mi. Nawui ningrin, nawui ningchuk, nawui wuklung hi mashungda leiakha na khamashunga mi. Nawui ningchuk hi, nawui ningrin hi mamashungakha na makhamashunga mi. Tui tarākha mamatuilu. Khamashung kaji hili shanao mayarnao naoshinao question masāmana. Khamashung chi khamashung. Khayon chi khayon. Bible li leiya. Mamayāmana. Kashimli kathur machipaimana. Kathurli kakhā machipaimana. Khamashung chi khamashunglāka. Khali mi chi khali milāka. Kakapi khami chi kakapi khamilāka. Yorkazā mi chi yorkazālāka. Varivarawui vang khanganing mi chi khanganinglāka. Na kali zatle? Nawui shong chi kaji. Kali vāki kaji. Imphal tāra chi kazā sāmi tāla. Apong chi mashungla. Khi tui matui kha Proho ringphākhala sai. Vareshi sāda zingkum 300 rākahaira. Centenary la mayonhaira. Khi tui matuiakha Varivara ningyāng ungkhala singda. Aruila chi matheirangla. Khi tui matuiakha chipi mathānda. Khi tui matuiakha ithum khokkha sāki kajida. Chipi mathānkhavai zingkum kayākha matuira, kachāng kayākha matuira. Nana khamatuiya athishurda shokrada leidai, rārada leidai. Morei mamang thumphaimadai. Nali rāshimetradai nawui moreina. Nawui moreina nali rātukkhuiradai. Kali yāmkida. Bible katonga pāngkānhailala. Bible hi pāngkānhailala. Morei pārhao kaji mazanglākmara. Morei pārkahai kali leida. Morei kali ngathumpaida. Morei chi machine na phankhuilākla nawui morei chi. Ning mangateiranglakha ngashaishonra. Morei kaphungbingna yurwui vang rai sāra kaji matik maningmana. Galileewui yaonaobing. Ningkhami mamayonthura. 2024 li, ojābing, ava kharar, Reverend Shekshim, ishi matina speaker sāda. Khumei okngeli, ava khararli Jishuna samkaphangwui khararchan. Galilee yaonao phokkhami apam chili. 2024 February 28 li ithum fasting sālaga chili worship ngarumda. Ina chāra tālaga, yanglu, Galilee yaonao eina Galilee yaonao kapra. Galilee yaonao eina Galilee yaonao ngakapngarokra. Yensaingarokra. Tangkhul versus Tangkhul rai sāra. Nawui tui hi khikhala sei. Kha mashokmala. Galilee yaonao eina Galilee yaonao rai masāmala. Tangkhul versus Tangkhul rai masāmala. Sāhura dei. Ning mangateiakha, mamashungkhuiakha. Matakhak kahai tui maningmadei. Galilee yaonaobing, ain achā mangakthura. Ichichāwui zatkhangaingaili, saikhangaingai, mangkhangaingai, zākhangaingai, matuikhangaingai, matuilaga zatthuiserhaira. Morei kasāla mangacheethura. Kakapik tui khamatuila shuikhangashaila mangacheethura Galilee yaonaobing. Morei kasā mangacheeakha yur yorzāki da ngacheemaraola. Corruption kasāli mangacheeakha, morei kasāli kakapik tui khamatuili mangacheeakha, yur yorzāki da ana khi sāki da. Judasna Jishuli pailāk eina yorzāhaowa. Tangkhulnaoli raowa leishilākte. Tangkhulwui Vareli ngakai kashi hi, Varela sānda leira de. Penda leira de. Psalm 106 wui 43 china, kachungkha chida athumli huikhuiya. Kachungkha chida athumli pheomi, kankhuiya. Raiwui einala, kathaiwui einala, kongwui einala, kachungkha chida athumli huikhuilāka, pheomilāka. Kha ngakai kashi ot sāchinghaoda, khayonwui vang maishi khangasak. Moreiwui sāman kathina jide. Ichichāwui tolop samphangki kaja da manai. Nawui sāman yaoki kaja da manai. Thangkha UBC li ina tamkhuide. UBC wui kathānabing, kathemabing, UBC konglui ka Tangkhul konglui haore. UBC wui kathānabing, shirei kalo, thaomei chi, mashirei shimitlo. Thaomei sāra ka shirei shimitla, shirei kalo, UBC wui kathānabing. UBC church kakā hi ringphālāka, ringphālāka ji. Iram phātangla ringphāya, mi tarākha rāda lei, manglā ringkaphā kaphasā ringphā khalei. Ringphāda khalei hi, manglā kaphasā khalei jina. UBC li mi 2000 church kāda lei. Manglā ringkaphā kaphasā ringkaphā khalei. UBC wui yaonaobing, check sālu. Atam akhali ithum nganuilakha, sipai sāthat tharan atamli, avākharali 1979, 80, 81, 82 li, ngashok kapam atamli, avākharaliva Varivarana leishilākte. NSCN liva Varivarana leishilākte. Avākharali, aruila Varivarana leishifala. Kharewui NSCN eina ajawui NSCN ngateihaira. Avākharana thānda ithum Burma li pamli, 20 days Bangladesh wui eina hanthungli, 40 days tat matālala ithum ngaveng kong eina zatsapi. Rai sālala yui. Kong kānnala kānsapi. Varivarawui lukhamashan chi ithumli leimichingai. Ajava NSCN li Varivara leila, Varivara ngasola. Tangkhulnaobingli Varivarana ngasoda leila, ngasoakha ning mateosei. Mangasoakhava kathāosi. Kali thisi do, kali ringra do. Iram phali, nawui moreina, na shimānra. Nawui shitkasangna, na ringra. Phaliwui moreina phali shimānra. Somdalwui shitkasangna phali maringmara dei. Ngaingawui shitkasangna Sirarakhong maringmara. Phaliwui shitkasangna phali ringra. Phaliwui moreina phali shimānhaora. Varewui tui chi china. Pastor li chihānna kala, kazingram mapaiki jai te, quota eina. Revival li ngasolaga, namphuina la kazingramla kahuila masamphangpaiki jai te. 83, 4, 5. Tangkhul ngaleili yaothui kazat atamli, mi katongana leishi. Ina ishi Western li makhamalai chi, i hi phasā mamathā chida. Katongana Phatangli kala Somdalli kala Sirarakhongli kala, thāda ili haokhai mang, khaikao mang hāngna chi. Aja i khaikao po sāki da khei khaira chi. No? Iwui achakla machitheilengli kaji. General na chila i vaishi kahai. General la masāluingai kaji. Sipaina operation sālala, Chingpheili shunaobingla vāngasopi shapte, pet vāshami shapte, zat phungrāmi shapte. Aja va NSCN li kathāda yangli. Yaruina NSCN li kathāda yangli. Tangkhulwui samarin, phasārin kathāda ringli. Kathāda okthuili. Kathānabingwui shim chop shaokhaimi sāraira. Non-cooperation order shokhaira. Mikumowui khangarān ka, Chipeewui khangarān ka, Varivarāwui khangarān do. Nana seihā sākha kathāda ngahānkāli nali. Khiwui khangarān do. Rāda khalei situation hi, Varivarāwui program ka, Chipeewui program do. Kathāda ngashungsi do. 1985, 86. Jishu Khrista eina NSCN wui relationship khamathā chi. Kathai makhangava, pikhangai makhangava, tharā thang shongzanga khuilala, pangshap leikasā chi. Aja va thang ngathor kala fasting sāra chi. Pikhangaina. Deacon pastor bingla iyurwui vang seihā sāmiki kaji hi ngachang zathai. Khongnainaowui relationship la mānghai. Phalila ngaingu makāngainui chi, ngaingula phali makāngainui kaji. Somdallila mayaothuikāngai kaji relationship zathai. Manglārinlila phasārinlila ngathānhai. Atam da yo. Kha aja ithum phaningkhuiluishitsa, mathukluishitsa, sharkāluishitsa. Awui chumhaowui pheichon chi, kali mānghao. Phākhuiluishitsa jite. Awo shuishāwui lairik chi pākha, phalatakha politics, phalatakha dharma, mangapakpaimana khani hi jite. Aja phalatakha dharma mashok. Politics shok chi dharma mashok chi. Pheisā vāshok chi kha. Nagaland for Christ wui politics eina Bible wui tui hi ngateithui hai. Mangateilala khangatei thākahai. Confidence maleirarlui kaji. Kachihān chi mavāshungrar kaji. Assam Rifle li mangacheelu. Kukili mangacheelākalu. Molamli khangakap chi, mi thumrā thikahai dei. Ari sailaga kharāna. Varena khamong somi shik chiva ina, Ojā Bijoyli kahāngda. Aja hili, ithumna ning ngateikhuida, Varena ithumli somiakha, nang bai trak thamong. Ari kasai mang. Raivāura jiakha ari phampham thailaga number 4 manglaga kazatda sai. Chili khina chi kida. Kha ithum khokkha masā kajina rai masāpai jidala. Football mang raopai jidala. Kukili mangacheilu. Assam Rifle li mangacheilu. Nana ngacheeki kaji hi, khi, nawui morei. Nawui moreili ngachei. Nali rātukki kaji hi, Kuki maningmana. Nawui moreina nali rātukki. Volunteers bing chili yanglaga, chāra tāda. Katharan thini khala da chang. Makhavāla masāpai. Sir, seihā sāmilu kaji, phone sākhaungna ngavai. Ning mathingkhaung. Athumla chang. Rai pam chili vālaga naomei kakapwui, bomb kakapwui, akhon chi nganālaga athumla morei phaningungda leida. Seihā sāmilāksei. Chang. Aja Tangkhulwui mirin hi khili zānsemra? Ringphai jisi ka ringshi jisi. Tangkhulwui mirin hi, Tangkhulwui langkasho hi. Phasāli ringphālaga manglā thihai. Achon thang UBC li Ramungna hāngde. Phasāva ringda khalei manglā thihai. Ithumwui Vareshi hi phasāva ringda khalei manglā maringda. Iram phalila, zingkum hangshini hangchisat, ringki kajili thiki kajina, nganaimei kharkahai. Mirin hi, thālala, decision malei kaji. I kazingram vāra kaji, ningkhalumla malei kaji. Mirin pava, hangchisat kahao zingkumva, hangchiko kahao, hangshinida phangā kahao, thālala, ringki kajipali thiki kajipana, nganaimei kharkahai mirin hi, thālala ning makharik kaji. Tui khamatui hi, morei kasā hi, kakharam hi, masuita kaji. Karam shonda khalei, masat shonda khalei, morei sāshonda khalei. Moreiwui eina mayamshokra thāda kaji. Proho ithum yonhaira kaji maningla apong maleimaite. Tangkhulnaobingna aja step khuiki kaji hi, Kukili rai sāra jiakha, Assam Rifle li rai sāra jiakha, rai ithum yonhaira. Hankhaung, surrender kasā, pheokhami maningla, Varena pheokhami maningla, ringkhavai apong maleilui. Kankhavai apong maleilui. Khipānakhala, khipāleikhala, mashitsangrarluiki kaji, makanrarluiki kaji atam. Nawui moreila phaningunglu. Ina aja aya Chingshongli hāngde. Trangda langpar tākakha, nawui morei maphaningungkhala. Pom khon sākha nawui morei maphaningungla. Sinakeithei ringwuili Kuki rāhaira jiakha nawui morei maphaningungla, mangaseilākmala. Nana sākahai morei kasā apam chili vākha nawui morei maphaningungla. Ninglumla. Nana ngarui kasā atam chi phaningunglaga, mang kasā mirin chi, mili shaophapha, matuiphapha kaji phaningunglaga, maningngaimamla. Jishu Khristana kharāli, ithumli, sāmihaihaishi. Jishu Khristana latkharāli, sāmihaihaishi. Deacon sāsālala, pastor sāsālala, revival li zangsālala, Jishu Khristana rāthang samyuihaipaishina. Ithum katonga thukmeida seihā sāsa. Tongli Varena somiranu. Amen.